Bonzour tou bann, e bonzour. E bonzour tou bann ser internot. E zordi nou a Lakour Siprem Port-Louis, kot ena kes Stag Party. E nou pou remarke ki ena Sanjeev Teeluckdharry, Akil Bissessar, Anoop e Pandit Person. E osi nou ena enn lot invite ankor, Ivan Bibi, dan zafer Stag Party. E vwala, bann ser internot, nou retrouv nou a Lakour Siprem Port-Louis, kot ena kes Stag Party, nou gagn kelke mo avek bann avoka konserne. Wi, koumanse avek Misie Pazani Rangasamy, lerla Anoop Goodaree, Akil Bissessar e Pandit, lerla mo koz answit. Koumanse avek, nou koumanse avek Ivan Bibi. Donk, bonzour, bonzour tou dimoun. Zordi, mo'nn vinn Lakour Siprem pou aport mo sipor a Pandit Person pou sa extraordiner travay ki li pe fer pou lepep morisien. Se dan lintere piblik ki sa kes la pe amene. E mo bizin felisit tou bann avoka ki prezan, ki pe travay pro bono pou sa kes la. E nou espere ki lazistis transe an faver de lintere piblik e ki sa mandamus la, li granted. Mersi boukou. E lafer ti apele devan le sef ziz se matin. Lafer ti ranvwaye o 13 novam, parski touzour est-il ke bann parti advers pe fer bann obzeksion, pe dir ki Pandit pena locus standi pou fer sa kes la. E la, ena enn dernie, correspondent nimero 3, ki nou atann so obzeksion. Nou espere ki nou gagn li, e pa oubliye ki devan Lakour Curepipe se matin, taler pou ena enn kes ki pou kriye, kot bann avoka pou ale, e nou pa kone ki desizion ki Lakour pou pran, e si zame ena enn nolle prosekay, lerla nou, de nou kote, nou pou bizin deside ki lamars a swiv. Mersi, mersi lapres pou zot prezans, me enn gran mersi a Pandit Vivek Person ki pe kontigne lager pou laverite e ki pe kontigne lager pou ki nou viv dan enn meyer Lil Moris. Sa kes Stag Party la, li pa zis enn kes ki ena dimansion relizie, spiritiel, li osi enn kes ki ena dimansion kote fonksionnman nou bann institision kom l'ICAC, parski ena koripsion osi ki posibleman involve dan sa kalite kes la. E enn gran mersi a Sanjeev Teeluckdharry e tou lekip avoka ki pe travay pou ki nou amenn enn meyer Lil Moris. Semin de laverite, semin de ladrwatir, li touzour difisil, li penib, li long, me viktwar alafin, nou pou gagne. Nou konfian ladan. Mersi. E dan enn kes parey, ena enn aspe ki nou apel lintere piblik. Kan enn dimoun ki'nn rant enn kes, an lokirans, Pandit Person, kan nou dir ena lintere piblik, setadir li pou bon pou lepiblik an zeneral kone ki'nn arive, ki pa'nn arive konsernan sa Stag Party la, e pou ki lepiblik kone, e fode bann lotorite kouma l'ICAC fer zot travay, ankete, e si lotorite ti pe fer zot travay, ti pe aret dimoun ki pe bizin, ti pe met sarz provizwar ki bizin, e ti pe avoy dosie dan biro DPP pou ki biro DPP deside si li pou pourswiv lor enn sarz formel ou non, me Pandit Person pa ti pou bizin galoup deryer lakour sak semenn pou fors bann lotorite, kouma l'ICAC sirtou, fer zot travay. Vwala, mintnan nou atann le 13, ena sertin bann obzeksion ki bann parti advers finn pran, e osi ena Misie Ramnarain, ki li, li ena pou file so affidavit. Mersi. Mersi, mersi tou lemonn. E pou mwa, personelman, mo remersie bann panel avoka avoue ki zot pe fer enn travay bien, bien gran travay. E sa, mo krwar, lesiel pou beni zot. E tou travay ki zot pe fer, zot pe fer travay pou lepep, pou lavenir sa pei la. Mwa, personelman, mo ti asiste enn yaj ti fer dan Grand Bassin yer. Lakoz sa yaj la, enn yaj Durga Ma ti fer, enn Durga Puja. E ti anons enn kominike sa zour la. Li dir ki so rezon ki tou sa bann federasion, tou sa bann institision indou, ziska ler pe res trankil. E sa osi inn mansione ki enn sel personn ki, kouma dir, pe lev kont sa, e inn fer enn pledwari ki tou asosiasion ki exis dan Moris, tou asosiasion indou, bizin vinn delavan, bizin konteste sa zafer la, parski parey kouma dan zargo legal, li dir ou koumsa, tou bann avoka, tou zafer kan ou dimann zot, ou bizin zot, zot ena konfians dan lazistis. E mwa, antan ki enn pandit, mo dir mo ena konfians lor lao la, lor lesiel. Li dir ou, Satyamev Jayate, sachai ki hamesha jeet hoti hai. Savedir, enn dimoun ki mars dapre laverite, toultan li triyonfe. E mo panse ki bann avoka, bann panel avoka ki pe mars avek laverite, zot pe rod amenn enn zistis dan sa pei la, e sa zot pou triyonfe, e zot pou vinn viktorie, e zot pou gagne. E dayer, mo ti pou fer enn ti anons, get mo tifi la, mo'nn amenn mo tifi zordi, mo tifi, get la, li vinn pli long ki, mem longer ar mwa, li ti ena 8 an, ti ena 8 bann ane, li ti dan sinkiem. Sa gouvernman la inn aret mwa travay. Inn aret mwa travay, inzisteman, zis pou promot zot bofrer dan mo plas. Pravind Jugnauth so bofrer inn promot dan mo plas. E zour inn aret li travay, mo fam pa travay. Mwa, mo ena enn sel sours de reveni. Mo zanfan dan sinkiem, aret li travay. Mo zanfan sa lane la, Lanwel li pa finn selebre. Linz lane pa'nn aste pou li. Get zordi, li dan Form 5. Mwa enn pandit indou. E sa gouvernman la, zot pe pran lakominote indou, zot pe dir zot pe lager pou lakominote indou, zame, manti. Sa gouvernman la pe lager zis pou zot. E sa bann avoka ki isi la, zot pe lager pou tou kominote. Tou kominote konfondi dan Moris, tou. Sa bann la ki pe amenn lazistis, lazistis pou tou kominote parey. E pa fini, zot fer sa dominer la avek mwa. Pa fini, zot finn vinn vandaliz mo loto kan mo finn lager pou met sa kes la. Zot vandaliz mo loto, mo loto, mo bizin fer depans pre 200 000 pase, bann fami inn ed mwa, finn ed mwa. Zordi zour la, isie lakour inn vinn lakaz kot mwa, li finn donn mwa enn papie, le 13 mo bizin prezante lakour, ki ti ena enn loan pou peye, kot mo pena sours de reveni mwa. Bann la inn aret mwa travay. Mo bizin nouri mo tifi, mo bizin nouri mo fam, mo bizin nouri mo lakaz, mo bizin pey loan, mo bizin pey lalimier. Se sa gouvernman la, akoz sa gouvernman la, pou nanye zot inn aret mwa. E ki zot inn dir mwa? Zot dir mwa mo ti enn azan Parti Travayis, la an 2012, lakoz sa zot inn aret mwa. Eski ou trouv sa enn fezab? Mwa enn pandit, mwa enn pandit indou, sa to pa pe gete, to pe pran lakominote indou, to pe pran, to pe lager pou lakominote indou, manti, tousala manti, zot pe fer enn stratezi, se sa bann avoka la ki pe lager pou tou dimoun dan Moris. E mwa, mo pa dir bizin lager pou enn kominote, bizin lager pou tou kominote. E dayer, mo trouv le Premie Minis pe dir li pou lev dosie komision danket lor ladrog, li pou lev sipa ki zafer. E mwa, mo dir, enn zafer ki mo pou dir, napa tous Sanjeev Teeluckdharry, li ti dan komision danket, ti sit so non, me selman li, li finn fer apel pledwari, li finn blansi li. E li enn dimoun bien onet, li enn dimoun pe travay lor sime. E si mo dir ou sa ariv sa, si zame li pe viz sa, si li pe viz komision danket, e mwa, mo dir dan komision danket, li bizin pans sa ti klou la, kot ti ena Viren Perumal ki ti dir, kisannla ki ti amenn ladrog dan sa pei la. E si li pe lev sa, li bizin lev sa avan. Sa dosie, sa kote la ki bizin veye avan. Pa vey zis enn sel kote, kot poul la ponn dizef, dizef lor, ou bizin get so labek. Kot labek li pe manz enn bal may par zour. Depans ou pa gete, ou pe get par deryer, kot ou pe gagn enn dizef lor. Mwa, mo dir li bizin koumanse sa komision danket la par Perumal Viren, sa ki li ti dir. Kisannla ki amenn ladrog dan Moris, 2,5 miliar roupi ladrog. Pena enn dimoun dan Moris ki kapav finans sa, e amenn sa. Apre sa, foule pa fer nanye. Pa kapav fer sa, lemond pe ouver so lizie, Moris pe ouver so lizie, bizin gete. Apre ou pe pran lakominote indou, e Citadelle, zot pe fer enn bann zafer match aranze, kouma zot pe fer bann travay, pou, kouma dir, pe kre enn bagar rasial dan sa pei la. Sa bagar rasial la, nou pe vey sa de pre. Nou pe vey sa de pre, si minis e atase de pres konn tou, minis Hasnoo konn tou, tou sa bann lapolis la konn tou, e pa dir gouvernman pa konn nanye. Gouvernman konn tou sa bann zafer la, gouvernman konn tou ki pe pase, e se bann la ki pe fer enn bagar rasial dan Moris. E mwa, mo dir lepep de Moris, tou kominote konfondi, so mizilman, mizilman zordi zour, kan ti fer enn miting laba, mo trouv komie dimoun gagne, e ena bann katolik, bann kretien pe mars kont gouvernman, parski kifer gouvernman pe fer boukou dominer avek bann la. Kan bann la pe mars par la zis pou met enn divizion dan bann la, li pe vini, li pe fer enn bann stratezi pou, koumadir, bann la lager, apre sa zot terin ki pe glise la, resezi. Mwa, mo dir enn zafer, e mo pa pou koz boukou, ena zour ankor pou koze. Mwa, mo dir, premierman, Satyamev Jayate, sachchai ki hamesha jeet hoti hai. La nou al lakour, lakour Curepipe pou zafer private prosecution. La, li pou pran enn kes pou vini le 13, e nou pou vini, nou pou konbat. E mwa, mo konfian. Mo konfian ki sa kes la, mandamus la, e nou pou gagne. E mo ena konfians lor nou avoka, lor nou avoue, lor tou sa bann panel avoka la. Mo ena 100% konfians, e mo konn zot kapasite, e zot pe fer enn travay mervey, e Satyamev Jayate, sachchai ki jeet hoti hai. Laverite pou triyonfe. Mersi. Bonzour, ben, mersi a lapres. E Moris apartenir a tou dimoun. Enn sel lepep, enn sel nasion. E larmoni, linite dan nou pei, larmoni rasial bien inportan. Ena majority rule with protection of minorities. Kes Grand Bassin, se enn kes inportan. Kes Grand Bassin, se enn kes ki ena enn dimansion nasional. Li met an evidans kouma nou bann institision pe fonksione. Kestion ki res poze dan kes Grand Bassin Stag Party. Kouma gouvernman, kouma enn minis pe aloue resours ki apartenir a tou Morisien? 733.4 arpan state land pre kot Grand Bassin. E a kisannla ki finn aloue sa e kisannla pe zwir sa terin kot ena enn ranch, kot ena enn ranch kot finn organiz bann rave party dan enn fason kot okenn piblik pena akse, drone pa kapav sirvol Grand Bassin. Kifer inn donn sa terin la, e sa terin la, kisannla finn dekouver existans ranch rave party? Sa nou konn bien, lanket ICAC finn amenn ICAC an premie lor terin ki finn aloue a Eco Deer Park Association. Semenn dernie, mo finn gagn lokazion al ICAC. Mo finn gagn lokazion zwenn anketer a ICAC. E anketer a ICAC, kan mo'nn demann li ki finn ariv lanket dan zafer Stag Party, anketer ICAC reponn mwa, Minis Gobin pa finn gagn nanye dan sa tranzaksion la. Be mo dimann li, be kouma li konn sa li? Eski li'nn apel minis la, li'nn interviewe li, li'nn pran lanket ar li? Non. Setadir, ICAC ena de fason fer lanket. Enn fason pou bann minis, enn fason bann dimoun ki zot pou sakrifie, kouma Dhaliah, kouma Ramnarain. Pou minis, pa bizin apel li, pa bizin interviewe li under caution, inn fini kone minis pa finn gagn nanye, donk li pa pou apel minis. Mwa, mo dir zot, irrespective ki minis finn gagn komision ou pa finn gagn komision, minis la so criminal liability li angaze. Enn fwa ki li kone RKS Deer Ranch an litiz avek so gouvernman, enn fwa ki li kone bay finn rezilie e li pe al pran par dan stag party, pe al manze bwar, pe al bwar wiski, pe al manz griyad e pe fer plan kouma pou redonn bann mem personn sa bay la. Olie inkorpor konpagni, pou inkorpor asosiasion, parski Misie Ramnarain travay Registrar of Association. Setadir, mem si nou pe krwar ICAC, ICAC pe dir minis pa finn gagn nanye ladan, lefet ki minis la finn ale, li'nn al partisip dan stag party, kot inn fer laranzman pou realoue 733.4 arpan later, pou fer enn ranch, e ranch la pou met sa a la dispozision de Franklin e Franklin so bann zom pou organiz bann rave party, samem lofans finn konstitie. Linn ale, linn manze bwar e li permet so kolistie, Rajana Dalia, li permet so azan prinsipal, Ramnarain, ki li ti nom li CEO SIT, Chairman SIT, li permet zot persevwar enn bribe de 3.2 milion. Lofans e konstitie. Dan enn pei sivilize, ti bizin fini aret li, met sarz provizwar, fini interviewe li under warning. Me ki pe arive? Likak pe fer cover up, lapolis pe fer cover up. De fason fer lanket. E dan sa zafer la, Likak finn met enn lafidavit, pa finn dir nanye ladan, e bann leres correspondent, zot finn soulev grounds of objection. Setadir, zot pa finn oze. Pandit finn zir omwin kat, sink afidavit dan sa zafer la. A okenn moman, ni Minister Agro-Indistri, ni Minister de Lazistis finn tir enn kominike pou dir bann zafer ki Pandit finn dir dan so lafidavit fos. A se zour, tou bann lafidavit ki Pandit Person finn mete, okenn plas, ni Manish Gobin, ni Dalia pa finn deny sa bann zafer la. Sink lafidavit finn mete, a okenn moman pa finn deny, pa finn tir okenn kominike. Bann la ki pe fer, bann la pe soulev pwin de drwa. Pe soulev pwin de drwa pou aste letan. Ki zot pe dir, zot pe dir Pandit pena locus standi. Pandit enn sitwayin, kouma tou sitwayin. Pandit ena enn obligasion anver lanvironnman. Pandit ena drwa exers so relizion. E apar sa, lalwa prevwar bizin respekte bann lie de kilt, bann lie de pelerinaz. Donk, Likak pe fer cover up, lapolis pe fer cover up, gouvernman pe fer cover up, parski zot anvi protez enn minis koronpi. Me kan institision pa fonksione, kan bann institision fay a zot devwar legal, ena Avengers pou vinn delavan. E Avengers, li la pou retablir lekilib, pou mintenir leta de drwa. Dan enn ti moman, pou ena private prosecution Pandit ki pou apele a lakour de Curepipe. E DPP finn sinifie so lintansion pou nolle prosekay sa private prosecution la, sa nou ti antisipe. Akoz sa, nou'nn met sa application for mandamus. Application for mandamus, okenn institision pena diskresion aret sa aplikasion la, sof le zidisier abilite a transe dan sa aplikasion mandamus la. Be, nou espere nou gagn enn dat hearing bien pros, koumsa nou ava determine e koumsa nou ava retablir lazistis, koumsa nou ava denons bann koronpi, bann vere ki pe servi zot diskresion, pe dilapid fon piblik, pe dilapid resours piblik an tout inpinite. Sesi di, enn insidan bien grav finn arive a Sitadel. Bann dimoun ki ti al laba pou fer dezord, zot pa'nn al laba pou kas lagitar Profesi. Zot pa'nn al laba pou damage public property, zot inn al laba avek enn lot lintansion. Ki lapolis pe fer, ki komiser polis pe fer, ki minis de Linteryer pe fer dan sa kes la? Avengers pou donn enn konferans de pres lor sa issue la semenn prosenn. Mersi. E Ivan Bibi, enn ti mo lor zafer Sitadel? Ou ki ou panse lor zafer Sitadel, kouma finn pase? Parski ou panse 30 dimoun lakaz kot zot, pe asize, enn kout koumsa, ou 30, mo pa kone konbien dimoun ena ladan, me ankor pe aret dimoun depi ler. Ou panse bann dimoun la pou al fer sa koumsa, koumsa, ou ena kiksoz deryer, ou panse? Mo panse, pou mwa, li paret ki sa insidan kot Citadelle, li seki nou apel enn false flag operation. Enn false flag operation, se kan enn gouvernman ou enn asosiasion ou mem enn group dimoun, zot amenn enn operasion, e tipikman se enn operasion militer, donk li involve plito bann otorite e bann gouvernman. Se kan bann gouvernman e bann otorite fer enn aksion an katimini, e zot rod fer li, koumadir, bann lezot dimoun responsab. Laplipar letan, nou trouv sa dan bann atanta, dan bann akt de terorizm. Kot ou ena enn gouvernman, ki li gouvernman amerikin, ki li gouvernman iranien, ki li gouvernman izraelien, ki li gouvernman Lenn, ki li gouvernman Lalmagn, zot involve dan bann akt ilegal, teroris, kont zot bann prop sitwayin, pou enn rezon ou lot, e lerla zot fer an sort se enn lot group dimoun ki'nn fer sa akt la. Kifer ena bann operasion false flag? Ena fwa se parski zot servi sa kom pretex national security, intere nasional dan enn repiblik ou dan enn pei. Mo donn ou enn exanp. Boukou dimoun, e mwa mem, mo rezerv mo lopinion lor sa, me mo krwar li tre plozib, krwar ki septanm le 11 2001 Ozetazini, se enn false flag operation. Savedir dimoun krwar, boukou dimoun krwar ki swa gouvernman amerikin ki deryer sa, kot zot mem zot ena zot lame ladan, pou ki ena sa atanta ki nou'nn trouve le 11 septanm 2001, kot mo ti pe viv Lamerik alepok. E lerla gouvernman amerikin gagn enn pretex pou al fer seki nou apel lager lor terorizm, the war on terror. Zot gagn enn pretex pou al fer invazion Irak, pou al fer invazion Afganistan. Ena lezot dimoun ki dir, be petet avek 9/11, gouvernman amerikin ti pe pa neseserman deryer sa false flag operation la, me zot ti konplisit dan fason ki, kone Lamerik nou ena bann servis intelizans tre, tre for, kom le CIA, le FBI, le NSA. Ena dimoun ki dir ou koumsa ki petet se te pa lakonplisite di gouvernman amerikin deryer septanm le 11, me ki bann servis ransegnman e mem le gouvernman amerikin ti kone pou ena enn zafer, e dayer CIA inn deza dir ki zot ti ena bann konversasion ki zot inn trape ki enn zafer ti pou arive, zot inn fini admet sa an septanm 2001, me selman zot les zafer la arive. Olie de intervenir, aret zafer la, zot les li arive. Be, zot les li arive, lerla zot pena zot lame direkteman ladan, me par neglizans, par neglizans kriminel e petet neglizans intansione, zot fotif, zot ti kapav prevent zafer la. Parey kouma Citadelle la, ou pe dir la. Be mwa, mo pe dir se enn posibilite, parski kouma nou tande, ena konseye enn minis ki'nn fini gagn ransegnman 7h30 aswar, 2 er-d-tan avan insidan la inn pase, swadizan li'nn al inform so minis, e so minis se pa ninport ki minis, so minis se enn vis-prezidan de la Repiblik. Ok? Inn inform lapolis, me zero aksion. Zero aksion finn ena. Savedir, mo pa pe dir neseserman gouvernman ki deryer sa, me si bann lafors, bann fors ransegnman, ki li NSS, ki lapolis, ki SSU, DCI, tou sa bann akronim la, zot ti okouran pou ena enn dezord. Eski zot inn gagn lord pou seki kouma nou apel stand down? Savedir pa intervenir, pa vinn donn koudme, pa vinn kalme zafer la, pa vinn fer an sort ki pena dezord. Eski zot inn gagn lord? Eski se enn plan makiavelik? Li kapav sa. Mo fer zot rapel, mo fer lepep rapel, kan minis, ex-minis Sawmynaden ti pe al lakour Port Louis, private prosecution. Ki lapolis, ki gouvernman ti fer dan sa pei la? Ti amenn sniper lor latwa bann building, ti amenn tank, ti amenn SMF, ti amenn tou kalite lafors polisier pou protez swadizan sa minis la akoz piblik, avek zistifikasion ti, wi, bouncer, tou kalite zistwar, me nou trouve ki kalite SSU, konbien van SSU, sniper lor twa building, tou sa lapolis ranforsi la pou protez ki mwa mo kalifie enn kriminal aborab. Me selman kan nou bann konsitwayin dan enn konser legal avek tou so permi, e zot fini gagn ransegnman ki pou ena enn dezord, pena okenn deplwayman lefors de lord pou esey evit sa dezord la, pou protez sa bann sitwayin, pou protez sa bann fami la, se bann fami e bann zanfan ki ti pe selebre lape dan enn konser, enn evennman kiltirel. E dayer, kan nou koz kiltirel, mo bizin fer enn ti remark. Mo'nn tann, finalman, apre boukou tan, nou'nn tann minis lakiltir, mo krwar, Misie Teeluck koze lor radio resaman. Li pran enpe tan pou li vinn de lavan, exprim so pozision lor seki inn arive dan Sitadel. Me kan li'nn koze, mo tann li dir ki enn zanr de violans. Li servi bann mo vag, koumadir pou dekrir sa evennman la, koumadir pou minimiz li. Pa kapav minimize sa evennman. Sa insidan la dan Sitadel, pou mwa, se di terrorism. E bann dimoun ki responsab ti bizin et provizwarman inkilpe pou terrorism, pa damaging property, kot zot pou gagn lamann, zot pou al lakaz, e zot pou divilge sannla komanditater. Parski akoz samem, dapre mwa, pe met bann sarz bidon kont sa bann dimoun la, parski pe protez zot, parski, kouma nou dir an angle, the rabbit hole goes very, very deep. E dapre mwa, nou ena enn gouvernman, enn rezim teroris dan sa pei la, e nou bizin pous zot deor. Mersi boukou. E vwala, sete Ivan Bibi avek zot ki finn donn enn ti mo konsernan lafer Sitadel. E mersi tou bann ser internot, nou rapel zot ki nou ti Lakour Siprem de Port-Louis lor zafer Stag Party. Mersi a tou lemond e sete Darren avek zot.